Frere nawe wari ugiye rekana na jewe shapiti yangu je nanigire kwidini. Ubu dusigaye dupanga diri ugaca uzica ugaca wijana. Oya uri kwegenda nabi mwino minsi nta muntu yoguma kwishinga usanga biriko birahomba. Nayigute wewe yose dupanganye diri mwino minsi nje nsanga yapfuye nkajari uribuka twapanganye diri yo kuja. Oya ivyo vyo gupfa nene je mba navyishe reka nani menya mbe nk'ubu dufate nka wewe ugiye kuyaba bagaca gufata wohindura kwikira. Bagufata gute none? Kute nawe bahora bagufata. Oya peti uri umubamba nico gituma jewe mwino minsi ngomba kuza ndikorana. Oya rero iyi diri ntushobora kuyikorana wowe wenyine, turajana. Peti yawe. Iyi diri turajana, urazi ko twavyumvikaniye hamwe, turajana unyikata nkande. Peti nawe mwino minsi warakaye gose. Jewe oya reka nta mikino, wewe ushaka ugenda uzana hari ubusa nawe uvuye kuki ntigikunda, turajana. Peti yangu ntaco reka tujane nyene na kare nyene niho vyogenda neza ku buryo bw'uko dushobora gusanga kirya kigurube gipima nk'ibiro nka 300 canke 4 buryo bw'uko tuza kugifashanya kugishira ku Nubundi iyo ngurube irya ngurube jene nese sinagiye kuyivya neza ndayiraba. Tumaze iminsi dori hajya haboro. Ingurube irakuze nini yago ni nini ntawe ashobora kwikorera uru. Nibana dufata baduceze igiti twese tugisangire. We namba bafata wewe je hari ukuntu ngize iminsi nika amafura ngize uko nahise asubira kumbona. Je nariye ibido nonane je nariye ibidono. Oya none warariye ibidono utanyika uranyika none. Nagira ibidono yani byo kunyika. Mwino minsi wikomeje ukuntu rero. Reka share ahubwo tugende twibe iyo ngurube, reka je kubera ngize iminsi mfatwa nyene vyampehereye nico gituma. Waciye wikomeza nyene ukuntu. Ahubwo tugende. Aho niho sawa rero tugende dukora akazi. Blood of Jesus, see my head. None manje ingurube yarakuze rwose. N'ivyese reka reka iyi niyo mare. Reka kuguma uyivuza ushaka nyene nk'ubu nyene cyo nyene yo twumva. Oya ntatwumva ntaraha hafi. Ukaguma uyivuza akatwumva emije yiti kaducika. Niho ducika gute ahubwo inzira dukoresha umwanya. Ninjirayo injira basi wewe. Ah peti wewe wabonye nawe bwa bwamba bwawe ngene uko muzura wambagurika injira. Ingurube mbingurube bayitwa ngwiye. Ingurube mu mahigwe bayita nefu mu magorwa nabo bakayita uwiti. Ne bro basi injira yo wowe witora. Peti wewe wambwiye ngo waricunishije ngo mfise ibidono nguranyika ngurarinda ngo ugira nti ahubwo winjira dukoresha umwanya nyene ko cyane. Reka je sinatinye gusa ingurube wowe nk'ubu nka wewe niwe uzi kuyifata neza. Sha peti ngo aho ndakwereke uriko uri kibamba none peti yangu bisaba urinde rukabereka wewe waza mu mahera mahera mwawe ngo ni gupfa gutyo. Jira gusa wirinde ntubambagurike. Sino wambagurika ngesha ntabwo no kurira nterura nterura. Fata yifate neza. Peti yangu reka. Yifate neza yo yifate neza wabonye uri kurabambagurika yifate neza yifate neza. Peti oya oya reka jana nawe yangu bene gitese yo cikwica injira nawe. Wabonye wana ndakubwira ni nyingurube kunaniye gufata. Reka sha peti yangu werega jezi ndi wewe we kufise ibidono ahubwo ni injira. Urabambagurika gushika iyo hose. Iyi ngurube peti yangu nayo nabonye. Erega we niwe wayifashe nabi niwe waza kuyifata nkuko ingurube niwe. Iraba yabimvye n'urufuro honyene bayifata gute? Reka nkwereke. Injira yo none. Reka dukoreshe iyindi system oya manzi. Injira we ntuvuze ngo urazi ngene reka bayifata injira. Nkwereke reka dukoreshe iyindi system iyindi system tugomba dukore rero wowe reka ndakwereke reka tube ujembe buyagaza ndayagaza nawe ucucekira umuntu. Oh peti reka reka ingurube. Ujya ingurube urazi icyo ari cyo? Ingurube ukiyifata umunwa nkuko ubwo nyene ukuboko ni kuba kuri hariho ukuntu kigira nyene nkuko ubwo nyene ukuboko ni kuba kuri reka shaka finale. None dukorere mu buhe buryo? Yepfo dukoresha inyanga niyo bikuye. Shepeti twebwe aka kazi twakagize international. Nuko aka gasafuriya je nakubajije, aka gasafuriya ugakuye? Ishipiti yangu je nyene kubera aka kazi nyene ariko kazi dufise dukora ngaha kwisi nyene, nakubise nyene camouflage nyene nkuku nyene hariya contre ncanza ndakazanye. Tubu yihenda hende. Ishinde nagawe wabibonye. Hatubabuye henda hende nyene tuyihendahendesha nyene tutuboro duce dufata amaguru n'amaboko dutero nyene tuje dutereka ngaha kwibiga ce ducomoka. Yo dusonze ubwenge akatavuga ntigahenda akavuga igume dukinisha ngaha komborera. Dukoresha umwanya rero. Fata mwereke nawe. Biga tende yihenda hende. Ngomba cuma nyene ku bitapo manje. Blood of Jesus, see my head. Peti ya mwana wumvise? Mane baratwe uwo mwavugiye. Cini numvise akantu kuruwa nyene ukuntu mugabo nanje simenya hano nyene kabugira. Usanga yika amafu y'ahantu natwe aho tumaze twika amafu. Peti yangu wowe ntiducika dukoresha ubucapo hano. Ibice mwabaga muko muri ku rupangu mwaje kwimisha. Mani shimwe mwene data. Twe turabagira neza twako turarengana. Namwe namwe muratangaje none murengana mutera muza ku rupangu rw'ingurube rw'iwanyu. We nitwari ko turarengana hano twako turaca mwibarabara gusa ariko ukuntu kwisengero batwigishije yuko tubonye ibintu vya mwene data biriko birononekara. Tuzoca dutabara bigikunda. Kubw'ivyo rero mwene data nico catumye ingurube yawe duca tuyigutorera tukayikuzanira ngaha ku rupangu. None mwabagabo burya mwe ntimurabasuma mwebwe. Mwe ntimurabasuma. Nemwe mwosigurira gute ukuntu muvangwe ingurube ngo muyisanze ngo hiyo mwibarabara hanyuma mugaca muyidobera mukayizana mu rupangu rw'iwanje. Mwe ntimumva yuko murabasuma. Nimusigurire ukuntu mwe mwayikuye mwibarabara mugaca muyizana mu rupangu rw'iwanje kandi nzi ngaha mw'imicungano hari ingurube nyinshi. Mwe mwamenye gute yuko ngaha ari iwanje mugaca muyizana mu rupangu rw'iwanje? Kuno urupangu twarubonye ubu mungu yaje arondera hano hari urupangu rutarimo ingurube. Nanje sigara ndayifashe acambwira ko yarubonye hano. None mwene data iyi ngurube si iwawe. Shamwe nawe murakamena mutwe ndakese. Yego data wanje ibyo muri ko muravuga ndavyumva kandi hamwe na hamwe ngo biratahuritse. None ingurube ni yagwanje je ndavyemera ni yagwanje. None ako gasafuriya mbona karimwe mw'imikubi. Mwaciye mugakura he ko nzi iyo safuriya ariyo tugaburira mu ingurube. Byagenze gute kubwira isafuriya ije mu mikubi none munyumva mwe ko muri mu amanyanga mwebwe. Erega muvandimwe n'ivyo utazi imikubi nyene burya ija mu isafuriya. No kuvuga iyi safuriya niyo twakoresheje kugira ngo duhendahende ingurube yinjire mu rupangu ngaheri yaturahire kareka n'ingorane. Sha kandi burya ivyo bintu muvuga nivyo iryo ngurube yanje irakunda gutoroka. Akunda gutoroka burya imaze iminsi itoroka na hirya hejuru yari yatorotse. Tuyitora hiyo ruguru. Twayitoye hiyo kwibarabara. Bijya natwe twayitoye hiyo kwibarabara. Yego twayitoye kwibarabara nyene yahuye nuko turabagira neza nandi baca bayiba. Ntaco ivyo nibisanzwe. Mwakoze cyane reka ndabe ndabashimire ndabahagafana mugende mu wagafana no kuri mwakoze. Kandi mumbabarire kuba mengo ndinze kubacisha hariya na hariya nibaza yuko muhamura abasuma mwagomba kuyinyiba. Ariko ivyo nibisanzwe ndabahagafana kugira ndabahagafana mu wagafana. Oya mwene data ntimwirirwe murigora vraiment ngo muduha agafanta. Burya ku bantu twamenye Imana gufashanya ni byiza na mwebwe nejo canke hirya yejo nivyashika mugaca nk'ahantu nk'ibintu by'umuntu mukabona biriko biramera nabi muzo mubimugirire neza kabisa nivyo vyiza. Ego twahanahana kimwe kabisa naco bitwara dukoze umurimo w'iteka ahubwo musigara amahoro. Oya nimurindire mwabagabo nimurindire ndabaha 10,000 mugende mu wagafanta rega biragoye. Iyo nguru wewe uravye ingene ngantu ubona ko nari impombye kandi abahe 10,000 mugende mu mwagafana. Gusa ko mwari mwifuje kuduha agafanta nta kibazo mwene data arabaha amafaranga ako gafanta gatore. Rabutora ako gafanta mwene data nta kibazo ko bahisemo kuduha ya gafanta. Oya we kubera uri mukuru wanje niyo uzi kubika amahera neza arabuyatora. Oya nta ngorane tora yo kugafanta nta kibazo. Oya urumva grand frère jari ibintu ntaramenya neza. Burya n'ibintu byo kubika amahera sindabimenya neza. Wacu urabugatorere ubizi neza sibyo? Nubwo nyene bavuga ngo kuri neza ugende nyene ntuhembeshe by'ibiki ko bahisemwe aba bene data kuduha ko gafana ko kudushimira kuciza twabakoreye nta kibazo jewe reka ko gafana nta kibazo gatora ko gafana hanyuma natwe kungure bandi bazodufasha ariko mubashe guhezagirwa mwene data. Abo mwene data Imana imuhezagire. Mwariko muragira amanyanga mwibaza yuko ntamaze kumenya yuko muri abasuma mwebwe. Ibi bintu byose mwariko murihinguza ngo hariya nari nabahinye yuko mwe muri abasuma, nari nabamenye. Burya rero ngaha wenda gucinya hanyuma mu nzu ugenda uwabonye ko ujya aciye yiruka, wenda usohoka n'umvana ngaha. Blood of Jesus, see my head.